ang nong ni media ni bising sana musung ang burini jawab nang kisa mana musung o ang bono je ang bini jawab maya sang bono na simon tong nang te ang kia bai bakai je ang bono na sing tong nang burini jawab nang kisa mana musung o ang bono je ang bini jawab maya sang bono na simon tong nang te ang kia bai bakai je ang bono na sing tong nang munai nang tangai jungno kobokha chini bising ti tam saklane nang samna ikon burino jobojos te talang thaga nga ka banani burina ang taisa mana ki phulang mana musung uta mahita nini burino jobojos te kai talang thanga ta sikago sabklang pa machine dari khayoi police rok amai ke jobojos te romboi talang thanga ta gari dawai nini buri biang ni ba niko Bisramganj Rongmala ta norok bahai ke sinilai mani sinilai mani ke to balokha 3 bosor ongkha enggang ke phone tu sinilai manta phone tu nugoi hamjak laikha ngai kubui hamjak lai no sung mane 3 bosor relationship ka hamkan chol lai tongkha gama hai ke tongwa kana bin bo boyas purang khangkai an bo boyas purang khangkai ang bono bo ana na phaidin chawo Bisramganj jotoi gang thangoi nai khata boyas bising ka ani boyas enggang ke to iko tabu 24 plus ta 24 ka kai nini buri ni boyas ke bini enggang ke 18 plus ngata 18 ngai nungle tam khlai dong ang gai to iko haino nogo dugan ri ote raba rao ta am hai income khai tong raba bagan tong khetarok to kheta tong ngai borok abo hake klangmani chaja ngai deklang tangi klang khado abo to borok je talang mani mote henge borok chaja ge ngoi no talang khana ang am hai kha kha ta borok chaja ngoi no talang khata ma hai borok ani nogo ang phaijak saimano si borok taisa police machine dari khayai ama hai ki talang khata borok nang bohur tumani botari ko 31 tarik tuman tam diwali nen dino kali pujani kali pujan dino ta tu 31 tarik ngai nano mixing dari khlai police ogni no ka phemang kai abang ke police ani ora phaimani gang ke 4 tarik phayo ngasum 5 tarik gang ke champar ps thangata ngai police phayani segang ki norok nini nini burini jabuma phasong ni ka borok saideman an buri phaipuro no sigangon nogo phaya sigang no khwaya sogoipuro hangane sajakta bumabu phano sari kata borok phaijak daro borak apro hangkai abon ten dino hangkai burini guardian phaigeta nogo guardian phaithamai kata hangkai borok saimala khan nogo no busajok na haipan borok misindari khayoi rikata mission daro khamen bising tui bo police bo thane phaiklang ikoto champawar thanao angkor rikata misindari khaikata Ingka Bisramganj ni na phayemang Bisramganj ni angko thana phai bono tam ko bo salai kun saimilian burina kun jawab na halia borok phageng no pura jobojasti phai romboi gari pal ke romboi tlang thaga borok abo to CCTV camera o to chekha ke manjaga no aro joton tongo am haita pura jobojasti romboi tlang thaga kapsuka thaya na kam haike tlang thaga bori le no har hamja bori hamjaga ni phayo ang kun jobojasti ke tuya bini ri rok tongwan nogo ke bini phone rok ko bin phone rok an jago no khotak bo kok salai de tong bobo hai tabung gang to kok rok ma salailia afurong ke talang furong ke to bum bha song bo sawo kaina ni na nge tabung gang ke kono contact kori khetang bai amai ke tonto ni khata dabo nung tamunai tam saklai nai no tabu ang gang kan buri nang taisa manan musungo ta ki fele manan musungo ta kipul mana musung ke dabo norok tisha next rogo mai bising ti khai norok kothalai na ni abo herok ta kok simin no ri kalang khatai ko borok kaina ni ama hai hino simin sai kalang uta kali kaini kaya le tong ya hi sauta bai ano to ko ang buri ni guardian to ano draksa o hino nge norong nai dia ano ro draksa ma to khang norok to khainong no nai mano ang kono draksa mani kuroi am hai no bora ano draksa o noi ama hai kai sauta ke dabo nung tam nai chini bising ti tamo abon ang burin tam saklai na ang nong ni media ni bising ti sana musung ang burini jawab nang kisa mana musungo ang bono je ang bini jawab maya sang bono na singon tong nang te ang ke bai ba kai je ang bono na sing tong nai bo je jawab ri asa nini bomong kia sagra gade an mung gang kai bisoji deorma nini baba ni khai an baba ni mung ga sobisoran deorma o thaini bomong tamo khwai khatia barita dabo nini bori ni kami khai ni ko Bisramganj Rongmala ta rongmala bomong tamo ni bori ni sobita deorma ngai bu phani bomong sai no phang ni mung ga to saimano
Ang Sunil dabar mata. Kanyani ang sigagi cere rong no ang khai hamjagoi no kori phang to tong phanung to ang to kanyani bagoi ang khai nayo ta nge bor no ba ang saga norok tak phage numa no phage nok thana da ma tong sunga phaya ma hin bo thaw ang te thaniya ang te thaniya nge to ba thana wa thanga hle ma anu do do ba do se na borok trang thina hin so nge do ba do te kham bisinga nge ang uro bahgi noroi malai nyani borok kong cycle nga piano 사자 말아이 너희는 뭐 사이동 땅가 볼사가 어바이 안 오나르디 엄마 안 오나르디 그러니까 어부사이 안 오나르디 어나노 안 오나르디 뭐로 우바게 그바게 뭐로 깎아피야 그러니까 오 불리성네 오 아송만이 에 아브로노 보라 약 롬보이 보라 보로 약 데려다가 어디노 아버게 terang teman 약으로 그러니까 cuma Jawab saya kelang utara. coba tuh terang naga Pulis lo. Boyang ni kisap sop pai buma buma. bong ini kayak sungguh bong lihat semuanya bin juk po nggak bin yong beri po bin pia po asu pale selalu sarjana beri sarjana payo 아떻게 파요 따브라 그러니까 안 가보는 사고 때사 뭐라도 함정이 똥코 그러니까 너는 나요 나 하다 마노 없는 상기자 나요 피래 아니 뭐라도 뒤상한 게안 깨보노 ngoi maya ang muruk sutong maya piale Nanglen ini tabu ini beri iko hamzak deh na cadak nabla cadak ini. cadak ang itu cadak ang cadak itu ya nggak baru sawo ang thayama ini baru cadak itu ani bisa itu saijong na baru cadak itu orang angka ma ati ini baru saijong